Tarik. Orang so bukit tahami manang bukit ka. Lau gorgang si doktoran nyokut ka kita ka subuto. Asay korma potoroha kita ka kita nyokut. Amang parkos sinabi. Nang jumpa dikina dapot diobas na apalagi tikios sa nilong dinadua. Kape sa haladua o sa halaraza. Dinaulas jalago rohanami dinang kape sa halan yopong namin na semogang. Tu dalat-dalan na dison alani parkos sinami may damang ma kasasaha ni nauli may damang ma sa halaraza asa manotong kami rapat
Hindi si Kosamu. Iya, tetap kamu milu. Ada apa sih? Adong dobe, orang sikopan nong. Molo nok kami hami makitihon dalam munai kasikop makitihon nama kuang mogang. Alai ibu hadobe adong. Saluhuna tanlungo di makaraja nadong. Dilingkungas si hotamon. Akasahalan yopun saluhuna. Bohau pun. Molo tung manguluk pehita satokin nati laurodo pe nasida markitihon kamu. Sapalanang tahuk ka di somak kuli gobung sabalunan. Unang itor ko pasikop kami saluhuna. So ni mana hubang ilohan? Oh, gabi horas moloro kami dun na doon noni molo tung agak kira manguluk pehita maradi. Awan nom kami dun na doon mo siya makuli. Oh, kami dun masol kasi. Kamu orang tari ya. Marisa kayo ham. Gugur. Benar. Hola, makalo. Ya, Bu.